Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọdẹ òdùbí. Lónìí ohun tí mo ní fún yín ni Igun-ìdarí ẹ̀kọ́ kẹta bearing lesson 3. Ìbéèrè: àwọn òbèlè ìpààrà àwọn ọmọ ogun oníṣẹ́ àjọṣe méjì kan wà ní ìjìnnà 300 mítà àti 400 mítà lórí igun-ìdarí òdo 50 ìpele àti 100 ìpele létòlétò láti ibùdó àkóso. Kí ni ìjìnnà àwọn òbèlè yìí síra wọn? Ìyànjú: àwòrán àgbékalẹ̀ ìrìnkèrindò àwọn òbèlè méjèèjì nìyí láti ibùdó àkóso. Ibùdó àkóso nìyí. Òbèlè àkọ́kọ́ ó gbéra lórí igun-ìdarí 50 ìpele òní láti orí àríwá táwọn débí, ó wá lọ bẹ́yẹn 50 ìpele. Òbèlè kejì òun náà gbéra láti ibùdó àkóso lórí igun-ìdarí 100 ìpele láti àríwá. Nígbà tá a débí la dé 150 ìpele. Nígbà tá a débí láfojúdá la dé 100 ìpele. Òbèlè kejì wá lọ bẹ́yẹn. Òbèlè kìíní ni ló ti wà bí níbi tó jẹ́ 100 mítà sí ibùdó àkóso. Òbèlè kejì ní léyìí tó ti lọ ní 100 mítà sí ibùdó àkóso. Ibùdó àkóso yìí la pè ní síyìnbó. Òbèlè kìíní ni A, òbèlè kejì ni B. Wàyí wọ́n ní kí ni àwọn òbèlè méjèèjì yìí ṣe jìnnà síra tó. Báwo ni wọ́n ṣe jìnnà síra tó? Kí ni ìjìnnà tó wà láàrin A àti B? Ká tó lè mọ eléyìí, níwọ̀n ìgbà tá a ti mọ ìhà yìí nínú ẹ̀tàgò yìí, tá a sì mọ ìhà yìí, tá a bá ti lè mọ igun tó wà láàrin ìhà méjèèjì, yóò rọrùn fún wa láti mọ ìjìnnà tó wà láàrin A àti B. Báwo la ṣe lè mọ igun tó kù sí B yìí? Bá a ṣe lè mọ̀ náà ni wípé a ti mọ̀ wípé gbogbo igun tó wà láti àríwá títí tó fi padà sórí àríwá jẹ́ 160 ìpele. Ṣùgbọ́n ṣá, nínú 160 ìpele yìí láti rí 100 ìpele tó bẹ̀rẹ̀ láti bí tó dúró ń bí. Ó túmọ̀ sí pé tá a bá fẹ́ mọ igun tó kù síbí, ẹnu ká sọ wípé 160 ìpele àyọkúrò 100, ó sì máa fún wa ní 60 ìpele. Nítorí náà àpapọ̀ igun tó wà níbí yìí máa fún wa ní 113 ìpele. Wàyí àgbékalẹ̀ tí a máa lò láti wá ìjìnnà láàrin A àti B ni síyìnbó adọ́gba-àhà dọ́gba sí A adọ́gba-àhà àròpọ̀ B adọ́gba-àhà àyọkúrò 2 AB kọ́ọ̀sì síyìnbó. Nítorí náà síyìnbó adọ́gba-àhà dọ́gba sí. Ká má gbàgbé, nígbà tí igun yìí ti jẹ́ síyìnbó ńlá, ìhà tó dojúkọ igun náà ká pè ní
sí ìyìnbó kékeré. Bákan náà, nígbà tí igun yìí ti jẹ́ á ńlá, ìhà tó dojúkọ igun náà ká pè ní á kékeré. Níwọ̀n ìgbà tí igun yìí ti jẹ́ bí ńlá, ìhà tó dojúkọ igun náà ká pè ní bí kékeré. Nítorí náà, sí ìyìnbó àdọ́gba àdọ́gba sí kí ni á? Á ní 400. Ọgọ́rùn-ún mẹ́rin àdọ́gba àròpọ̀. Kí ni bí? Bí ni 103. Ọgọ́rùn-ún mẹ́ta àdọ́gba. Àyọkúrò èjì. Kí ni á? Ọgọ́rùn-ún mẹ́rin. Bí 103. Kọ́ọ̀sì 113. Wàyí ẹ jẹ́ ká mú àṣírò wa. 104 àdọ́gba dọ́gba sí 1 ẹ̀fà òdo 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 àròpọ̀. 103 àdọ́gba dọ́gba sí 9 òdo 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 òdo. Àyọkúrò èjì lọ́nà 104 lọ́nà 103 dọ́gba sí 2 ẹ̀rin òdo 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 òdo. Kọ́ọ̀sì 113 ìpele. Eléyìí dọ́gba sí àròpọ̀ eléyìí àti eléyìí. 1 ẹ̀fà òdo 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 àròpọ̀ 9 òdo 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 dọ́gba sí 2 àrún òdo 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 òdo. Àyọkúrò lọ́pọ̀ méjèèjì pẹ̀lú ara wọn. Ìyẹn náà ni 102 ogójì ẹgbẹ̀rún lọ́nà kọ́ọ̀sì 113 ìpele. 102 ogójì ẹgbẹ̀rún lọ́nà kọ́ọ̀sì 113 dọ́gba sí eléyìí dọ́gba sí àyọkúrò 9 ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje ọdọ́gba sí 2 àrún òdo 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 òdo. Àyọkúrò lọ́nà àyọkúrò ó di àròpọ̀ 9 ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje. Àròpọ̀ méjèèjì yìí máa fún wa ní 2 àrún òdo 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 àròpọ̀ 9 ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje dọ́gba sí ẹ̀ta ẹ̀rin ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje. Ìyẹn ni pé sí ìyìnbó àdọ́gba àdọ́gba sí ẹ̀ta ẹ̀rin ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje. Nítorí náà sí ìyìnbó dọ́gba sí gbòǹgbò ẹ̀ta ẹ̀rin ẹ̀ta èje èje àrún júàmì ẹ̀rin èje. Ẹ jẹ́ ká tún wo eléyìí lórí àṣírò wa. Ó dọ́gba sí àrún ẹ̀jọ ẹ̀fà júàmì ẹ̀ta
èjì. Nítorí náà sí yìnbó dọ́gba sí 500 mítà sí fígọ̀ onítùmọ̀ 3. Ó túmọ̀ sí pé ìjìnnà láàrin A àti B, ìyẹn ni láàrin òbèlè méjèèjì, ní 500 mítà sí fígọ̀ onítùmọ̀ 3. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró. Ẹ ṣeun fún ìwòran àti ìtẹ́tíléko. Ká pàdé láyọ̀. Ó dìgbà.